m'appelle Soleil de ma vie, à mon oreille. Je m'appelle Soleil de ma vie, à mon oreille, un ami. Buh, akken tettɣaḍeḍ, ya ḥaca d ur neṣfiḍ, tegmiḍ ur tettwaleqmeḍ, siwa aḍu deg yettṣeffir, ur teɣriḍ, ur tesseɣreḍ, ur tefhimeḍ, ur tẓerreḍ, ḍemɛeḍ di Rebbi ad k-ixtir. Lemmer s wenyir i tkerzeḍ, anɛas deg ucrar i tzerɛeḍ, tili yemmeɣ-d kul lxir. Ṭallalala. Azul fell-awen, azul d aḥmayan akkelli. Aba tani uɣalen-d les cow-boys. Ḥmed Aberkan d akubuy ass-agi. Balak. Bum! Xam iqewqawen, ah? Ad d-iniɣ Rebbi-nwen tettagadem, ah? Ah, le ministère de la Défense. Ah, dayen. Nuɣal d les cow-boys tura. Les cabines cow-boys. Ad nuɣal d les cow-boys. Ad terwi fell-ak. Apistoli da. Bum. Acu ara d-tinim? Ah, d ikubuyen i nuɣal tura. Un ministère de la Défense nationale algérien. Les généraux, les généraux, ttemcicem akk iserwula-nwen. Ay ičemɣaren n ddeɛwessu, ay ibuḥanen, ay ṭriṭer, ay ixabiten. Ah, anwa général deg-wen ixedmen lgirra? Inɛeddin Rebbi-nwen akken tellam akk di l'armée algérienne. Fket-iyi-d un général yesɛa isem di lgirra. Fket-iyi-d un, axi d imɣaren akk. Fket-iyi-d yiwen deg-wen ixedmen lgirra. Yesṭerḍeq yiwwas takarṭuct, axi. Ad tettlusum les couches tura. Ur tesɛim ara ula d les couches ad telsem. Ruḥet ad tdégagim ɣef yiman-nwen. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Nebɣa kan ad nehḍer ɣef yiwet n lḥaǧa. Ugad-agi ixeddmen les faux comptes. Ad regmen yis-sen lɣaci. Zeɛma teɣram di Kanada i tettɛicim, di Marikan, ah, di Fransa. Mazal-iken s lmux-nni n Ccix Lǧameɛ. Teffɣem à l'étranger, mazal-iken s lmux-nni n Ccix Lǧameɛ. Quatrième année, ad yettkellix ṭṭbib, neɣ ad yettkellix ajenyur, neɣ agynécologue, neɣ l'architecte. Mazal-iken i tinna ar tura, même di Kanada, di Marikan. Les faux comptes. Nekk walaɣ lɛibad, xelɛeɣ deg-sen. Xelɛeɣ deg-sen. Ad ixdem live ad k-id-ireggem da. Umbeɛd ad d-ikeččem ar lkunt-ik s lkunt nniḍen. Ad yettferriǧ. Neɣ ad k-d-ixdem les messages gentils. Après ad d-ixdem un live ad k-id-irgem. Nekk wellah ara awen-d-iniɣ, niqal ur faqeɣ ara. Asmi ttwaliɣ aqcic-nni, Karim-nni La Courneuve, i faqeɣ. D'ailleurs, ixdem-d un live ussan-agi, iḍelli waqil neɣ melmi. Ihḍer-d akka ɣef les faux comptes-agi, nniɣ-as ḥeqq Rebbi, oui, c'est vrai, il a raison. Ad txedmeḍ tura la photo n Ḥmed Aberkan, ad truḥ ad tregmeḍ Agawa, ad tregmeḍ Winat, ad tregmeḍ. Yeɛni, ẓriɣ ara d acu trebḥeḍ. Problème, tu gagnes quoi exactement? D acu trebḥeḍ? Ha? D acu trebḥeḍ? Ha, lgeste-agi iwɛer. D acu trebḥeḍ? Neɣ lgeste-agi, ad. Ad as-degdgeɣ. A wigi ixeddmen les faux comptes. Ẓer ma wen-d-nniɣ yiwet n lḥaǧa. Waḥeqq Rebbi ar d-ufiɣ akk ismawen-nwen. Ar ken-id-nufa akk daxel les ordinateurs-nwen. Amek i txeddmem? Amek i neẓra nufa-ken-id akk yiwen yiwen. Aha, wah. Ad xedmeɣ akk la liste-nwen. Ad ken-id-zzenzeɣ akk yiwen yiwen. Ḥamid Mɛellem, ad ɛass iman-ik. A Zaku. Zaku, ya, i k-qqaren. Ɛass iman-ik. A Pupu, ɛass iman-ik. Akk akken tellam, akken tellam. Yiwen yiwen. D ibeccan ara ken-id-becceɣ. Ad wen-ssekneɣ d acu d taqbaylit. Ula ad truḥem, ad txedmem ayen yelhan. Kenwi ad tettɛassam acu ad d-yini Ḥmed Aberkan, acu ad d-yini Karim La Courneuve, acu ad d-yini Ugawa, acu ara d-yini Lifra, ayen Azanǧa. Ça sert à quoi ? Les enregistrements. Ad tessiwleḍ i Ḥmed Aberkan, ad tenregistriḍ d acu i k-d-yenna. Enregistré ɣef yiman-ik, iḥreq ddin n Ṛebbi deg yemma-k. Siwel-iyi-d, hḍer-iyi-d ɣef n'importe qui. Ma bɣiɣ ad t-id-regmeɣ, ad t-id-regmeɣ. Enregistré-yi, iḥreq ddin n Ṛebbi-inek. Feḍḥeɣ-t-id di Facebook. Ma bɣiɣ ad d-iniɣ iẓẓan i wabɛaḍ, ad t-id-iniɣ, enregistré-yi. Je t'emmerde à pied, à cheval, en voiture, en Spoutnik, ṭṭef deg-s, iḥreq ddin n Ṛebbi n baba-k. Ay aqmayli afuḥan, ay aṭeḥḥan. D aya kan i tessneḍ, d aya i d-découvriḍ. Ad tessiwleḍ i yiwen ar le privé, ad tenregistriḍ. Yecbeḥ wannect-agi. Agi d tikerkas a winna. Wagi d lxerṭi wagi. Les faux comptes, les faux comptes, a sidi, ma d argaz i telliḍ. Axdem am Ḥmed Aberkan, iḥreq ddin n Ṛebbi n baba-k. Axdem am Ḥmed Aberkan. Axdem akka, sken-d aqamum-ik. Sken-d iman-ik. Tregmeḍ-iyi, ṭṭiḥ-iyi-d. Sken-d ma d argaz, ay aɛeṭṭay. Si tu es un homme, montre-toi. Mačči ala fell-i kan, ah. Je défends akk wigad ixeddmen les lives. Pour leur dire, wigi d iṭeḥḥanen, d ibaṭaren, ur sɛin ara nnif, ur sɛin ara lḥerma. Yemma-k ur d-teǧǧi ara argaz. Wellah ma teǧǧa-d argaz yemma-k. Ad tkecmeḍ deffir compte, ili-k d apulis, neɣ ili-k d ddin n Ṛebbi n baba-k, neɣ ili-k d yemma-k, yemma-k, ay aṭeḥḥan, soit tout, ur ẓriɣ ara ili-k d win i k-iɛeǧben. C'est une honte. D lḥecma n tfamilt-ik. D lḥecma n yemma-k. D lḥecma-k i keččini, a yiwen rrxis. Ma tesɛiḍ aɣenǧur-agi ddan-ak Ḥmed, sben-d iman-ik, tregmeḍ. Mačči deffir winna, deffir taqcict, deffir. Ussan-agi iɛeddan yiwen, yenna-k nekk n Buɣni. Nniɣ-as azul, ça va, labas? Nniɣ-as oui, ça va. Nniɣ-as semmeḥ-iyi, aql-iyi lxedma. 3 minutes après, yessawal-iyi-d s lkunt n teqcict. Yinsist-id. Waḥed trois fois neɣ quatre fois. Yenna-d imi d taqcict ahan trefdeḍ. Nniɣ-as inɛel yemma-k, yemma-k a rrxis. Bien sûr ad d-refdeɣ i teqcict, kečči caxma s uqelwac am kečči. Aya, ruḥ nɛel ddin n Ṛebbi n yemma-k, ruḥ ar Facebook. Ini-asen, enregistré-yi, hḍer, ruḥ nɛel ddin, à quoi sert, d acu trebḥeḍ? D acu trebḥeḍ ma txedmeḍ akwam-agi, txedmeḍ un faux compte teqcict, tessawleḍ-iyi-d, répondiɣ-ak-id. D acu trebḥeḍ? D imelyaren! S wannect-agi i ken-ttkellixen Waɛraben. S wannect-agi i ken-ttkellixen s Lqur'an Lkarim, s Ayat Lkursi, ad yawi Ṛebbi n yemma-k ar wesyax. S rruqya ad yawi ddin n Ṛebbi n tfamilt-ik kamel. Ad yerr akk yessetma-k enceinte. S rruqya a ccmata. Vous êtes bêtes. Ẓriɣ ad k-d-iniɣ. Ad s-d-ɛawdeɣ i lgeste-agi. Anda ur tesɛiḍ ara lfayda, ur ttqerrib ara. Ruḥ iḥreq ddin n Ṛebbi n baba-k, s Remḍan-ik, s ddin n Ṛebbi n imawlan-ik, ay abaṭar afuḥan, abaṭar-agi d-ixeddmen akka Remḍan Mubarek-agi, iḥreq ddin n Ṛebbi n Remḍan-ik. Acu yexdem akka Ṛebbi? At aql-i s ccrab, inɛel ddin n Ṛebbi n Remḍan-ik, a yiwen uṭeḥḥan. Aql-i s ccrab, aql-i s ccrab, a mmi-s n leḥram, ay abaṭar, aql-i s ccrab. Ahan yekfa Remḍan-ik, ad nwali d acu yexdem akka Ṛebbi-inek. Inɛel ddin n Ṛebbi-inek, inɛel ddin n Ṛebbi n Remḍan-ik. Ruḥ iḥreq ddin n Ṛebbi n yemma-s n win yuẓamen, iḥreq ddin n Ṛebbi n baba-s n win yuẓamen. Ça va? Parce que d lxurṭi, d lekdeb, d ken-ttkellixen. Ur ttuẓumet ara, c'est pas vrai. Ulac d acu awen-ixdem. A Ṛebbi mačči d kečč ad d-ittɛassa. Wellah ma yeẓra akk tegzistiḍ akk s Remḍan. A Ṛebbi ad ixdem, a Ṛebbi ad d-yefk i Waɛraben Leqran. Inɛel ddin n Ṛebbi-ines. A Ṛebbi-agi, ma Ṛebbi, c'est une puissance, c'est une force. Ixleq-d ssamawat u laraḍi u ddin n Ṛebbi, wa d-isqizeb i Waɛrab. Tagi d lekdeb akk, tferrer akk. Tagi ulac-itt akk, tagi akk. Ad s-d-ifk Leqran i waɛrab. Ad wen-d-ifk ddin n Ṛebbi deg yemma-twen. Ay iɛerbuben, ay iṭeḥḥanen. Kunwi daɣ Iqbayliyen-agi qqent wallen-nsen, ah, ad tettwalim lislam-agi wissen d acu-t. Lislam-agi d iẓẓan, d aberriḍ, c'est tout, d agudu. Ula ur yesɛi ara akk ayen nniḍen akk. Ur i leɛmer i d-ixleq lḥaǧa. Efk-iyi-d aportable i d-ixdem lislam-agi. Efk-iyi-d takeṛṛust i d-ixdem lislam-agi. Efk-iyi-d nnwaḍer i d-ixdem lislam-agi. Efk-iyi-d ledda-agi i d-ixdem lislam-agi. Efk-iyi-d acapu-agi i d-ixdem lislam-agi. Efk-iyi-d a ddin n Ṛebbi lḥaǧa, yiwet lḥaǧa. Efk-iyi-d la télécommande n télévision i d-ixdem lislam-agi. Efk-iyi-d la box, efk-iyi-d la batterie i d-ixdem lislam-agi. Efk-iyi-d aportable s wacu ad d-hedreɣ. Efk-iyi-d akersi, efk-iyi-d ddin n Ṛebbi-nwen s wacu i d-ixdem lislam-agi. D acu i wen-d-ixdem lislam? D acu? Isbedd-iken ɣef lislam-agi. Isbedd-iken, isɣim-iken. Mačči isbedd-iken, isɣim-iken, isɣim-iken. Yerra-yawen i tertur-nwen, yerra-ken akk d ipidiyen. Ay arraw n lḥaram. Ibuẓan, d acu trebḥeḍ s lislam-agi? Ax, efk-iyi-d lislam ad ixdem taqerɛet, mačči taqerɛet n ccrab. Ad ixdem, ad ifabriki taqerɛet. Aha, ad ifabriki agiṭar. Ad ifabriki, je sais pas moi, kini, ad ixdem lparfum. Yaxi lparfum zeddig, yecbeḥ, d lmesk. Ad ixdem taqerɛet n lparfum. Ad ixdem tire-bouchon. Ad ixdem iẓẓan, ad ixdem lislam-agi. Aha, aha. Aha, bɣiɣ ad seṭreɣ ccuy-iw. Awit-iyi-d, kan ruḥet ar ccix lǧameɛ, axet-iyi-d timexsin. Axi sehlent. Sin lemwas, semliliten, xemt timexsin. Aha, awal islam. Xemt-iyi-d timexsin. Xemt-iyi-d la tondeuse électrique. Xemt-iyi-d les lames rasées. Rasoir, amek i s-qqaren? Aha, xemt-iyi-d, ah. Ur ssneɣ ara mliḥ, xemt-iyi-d s wacu ara sleɣ. Wacu d, ila, xedmen-aɣ-d isebbaḍen. Ahaw kan a lislam, ahaw kan ma la was, ma, les claquettes-nni ččuren d iẓẓan i lǧameɛ, tidak mačči nwen. Mačči kenwi i d-ifabriki, mačči d lmuslimin. Akka wacu, akka wacu. Yaxi lpitrul nwen. Akka wacu xeddmen s ldici lpitrul. Axi neččur d lpitrul. Jamais tfabrikim-d ula d tasundalat ay inselmen. Qu'est-ce que vous avez fait? Ad xemmet ciṭuḥ a Leqbayel. Fket-iyi-d lḥaǧa, a sidi. Fket-iyi-d a ddin n Ṛebbi lḥaǧa, fket-iyi-d. Lḥaǧa de rien du tout, kan akkagi, ssaɛa, neɣ, ur ẓriɣ ara, tissegnit, a ddin n Ṛebbi-nwen, tissegnit, aɣ, shel. Aha, fket-iyi-d tissegnit made in arabe, neɣ in musulman. Aha, wa, fket-iyi-d lḥaǧa i d-texdem. Iqenduren i tettlusum, tettruḥum yis-sen ar lǧameɛ, ltisi-nni tettawim-t-id anda nniḍen. Islip-nni tettlusum, tettawim-ten-id i Fransa. Fket-iyi-d d acu, ṣṣabun s wacu i tessiridem, mačči nwen. Vous n'avez jamais fabriqué même pas une savonnette. A lecyax n CCP. Aha, fket-iyi-d lḥaǧa, aha, fket-iyi-d ayen selmen, aha, la moindre des choses. Abrid ur texdim ara, abrid. Les égouts ur texdim ara. Iẓekwan-nwen, tettḥirim mi ara mmten medden, meɛna ur ten-ttabaɛem ara, yeččuren d abuneqqar. Ma mačči d ṣṣḥab taddart msakit ara yettazzalen, ulac. Ass-nni ma yemmet wabɛaḍ, awi-d. Amin a Ṛebbi lɛalamin, amkan-is lǧennet, awi-d a ccix, awi, ax a ccix. Ha? Acu ddin n Ṛebbi-agi? Ad ternum tura kunwi, ay ibaṭaren, ad tregmem di les faux comptes. Vous gagnez quoi? D acu trebḥeḍ? Ay aṭeḥḥan, ay abaṭar, a mmi-s n leḥram. Ma d argaz i telliḍ, xem-d aqamum-ik. Ampuy-agi, ata, aɣyul-agi, justement, ata. Aṭeḥḥan-agi, tura Sliman Puy-agi, neɣ Pupu, neɣ isem-is wagi. Ay aṭeḥḥan, ay abaṭar. Ttɛiciḍ di Kanada neɣ di Paris, i 17e neɣ i 18e ɣef yiman-ik, ad txeddmeḍ les faux comptes, 10 les faux comptes, ad tregmeḍ lɣaci. Yiwen yettɛici di Kanada, ara ixeddem les faux comptes, ay ireggem lɣaci. D acu trebḥeḍ? D acu trebḥeḍ? Ad txedmeḍ ayen yelhan, a ddin n Ṛebbi-inek. Ruḥ ad tessakiḍ lɣaci. Ruḥ ad tessakiḍ medden. Donc, d ayen kan i nezmer ad d-nini. Donc, ad s-d-nɛiwed. Le ministère de la Défense nationale. Kunwi les terroristes, mačči les terroristes, les cow-boys tura. Xaṭer niqal d les terroristes, après tɛawdeḍ-as les séparatistes, tura d les cow-boys. D les cow-boys tura, a le ministre de la Défense. Ɛass iman-ik, newɛer. Tura nuɣal d les cow-boys. Ha, Clint Eastwood, winat, tbuqirt. Eli Wallach n Friḥa. Bud Spencer, winat, deg Iɣẓer Ameqqran. Bla Rebbi kan ad terwi fell-ak. Aḥna ddin Rebbi n baba-k, vive l'islam-ik, acu d-yefka l'islam-ik, iḥareq ddin Rebbi n mawlan-ik. Ay aɣyul, acu m-d-yefka l'islam-agi? Acu k-d-yefka l'islam-agi? Yuli-yak yemma-k, yuli-yak nanna-k. Ah, d acu k-d-yefka l'islam-agi? A ddin Rebbi-k, a sale race, la pourriture. Teffɣem-d akk d ibaṭaren. D acu wen-d-yefka kan l'islam-agi? Ah? Muqel kan, rouge papo, rouge winna, ruḥ ad txedmeḍ isem-ik, iḥareq ddin Rebbi-k, ma d mmi-s n tfamilt i telliḍ. Ad txedmeḍ isem i yiman-ik, Ḥmed Aberkan d Ḥmed Aberkan, alamma mmuteɣ, d udem-iw, ur ttbeddileɣ ara, c'est pas, ddin Rebbi. Les gens à sept visages, d izerman uqelmun, d innaten, ẓer amek isem-is akken, talabsa m sebɛa uqerra. Ay a baba! D ileɣman, d ileɣman, d ileɣman, ma iḥerz-iten Rebbi, d ileɣman. Ḥna ddin Rebbi-k, nta wa Rebbi taɛek ihdik. Ḥna ddin yemma-k, ay alɣem. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, d ayagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Tanemmirt.